Aap, aana. Nuivoq Nuunnguakkut. Tassa aallartarfik uiartussaavoq, suu. Uiartussaavoq. Aanalu Frederik Johansen, Ilulissat. Soorluuna ilani kataasingaatsiarsimagai. Ilisimatinneqarpugut startnummer 82, Sanik Rasmussen, uniinnartoq. Sanik Rasmussen uniinnarpallappoq. Aakualu Kunuunnguaq Davidsen aamma Uwe Johansen Nuunnguakkut nuipput. Tassalu Kunuunnguaq Davidsen aamma Uwe Johansen. Taavalu Fritzip kaallinnermini aana 42-45 atorpai, 42-45. Taava ukua malinnittut aamma minutsit takulaassavagut, qanoq qassit minutsit kataatsissimanersut. Tassa Kunuunnguaq Davidsen aamma Uwe Johansen malinnavillutik imaluunniit nippusimaarput. Aap, tassa 43-30. 43-30. Tungaani Jens Christian Davidsen. Tassa 1 minutsi missaa kataatseqqapput ukua judo ingerlasut. Aamma ukua malinnittut tulleriiaaginnaat. Taakkua qassimiippammi taava. Una siulleq qanoq nermulik. Siulleq. 89. Tullia 73. Noah. 44-30. 92. Tassa Kunuunnguakkut 1 minutsimi aamma kingulliupput taakku pingasut malinnittut. Noah John Davidsen, Sisimiut. Tassa kaajallannerup aappaa. Taakku aamma Jens Gottfried Thomassen. Uiaruffissap tungaanut ingerlavoq, pingajussaaniariartussalluni. Aap, massakkut uku assit isiginnaakkagut. Normua takusinnaanngilarput. Immaqa aana qinusoorsimasorluunniit suminik. Nillertukasiusimassaaq. Tassa nillertittuaraangamik nissut qinusoortoqartarami aamma. Qujanaqaaq umiatsiaaqqat nakkutilliisut malinnaarusaartarmata. Tassa pingaartorujussuupput. Normua takusinnaanngilarput. Tassa massakkut aallakaatipparput takisuumut parnanneq. Uku unammisut tallimariartussaavaat ingerlaarfitsik, taamaattumik sakkortuukasiuvoq ullumikkut unammissutigineqartoq. Massakkut nuisoq. Tarruffik 20 kilometer missarluinnaat takissuseqarpoq. Nummer 78, Inutsiaq A. Olsen, Nuunnguakkut nueqqammerpoq. Inutsiaq tunuaniippoq. Aammalu Kalia Lynge Nuuk. Nummer Eqisalulaarami qanormaa normua. Aap. 84-iorpasippoq. Pavia Lynge. Aap, suu. 84-innguaq. Tassa Inutsiakkut. Normu. Paviakkut 48 minutsingajaat atorpaat. Nukannguaq Enoksen. Nuka Inuk Svendsen, aamma Karl Kleist, aamma KFUM-ip tungaanut ingerlaarput. Tassa paasivarput parruttuilaat ataaseq umiatsiamik qaqisimasoq. Aap. Tassa umiatsiaaqqamik takusinnaasaq. 75, Marco Rasmussen Qaqortoq. Unissimavoq aamma. Ja. Umiatsiaaraq takusinnaasarput tassaavoq nummer 75, Marco Rasmussen. Umiatsiamut ikisimasoq. Taanna aaqqissuussini suli oqaatigineqanngilaq kisianni assimi takusinnaassagut naapertorlugit taama isikkoqarpoq. Aap, tassa taamaallattaartaramik takisuumut parrunnermi. Pisoqallattaartarami assigiinngitsunik. Tassa angutit T-34 ukiullit ingerlaarfitsit tallimariartussaavaat. Taakku aamma Mikisuluk Jensen Poulsen. Aappassaanik kaajallaakkiartussalluni. Uku siulliit ingerlaartut pissanganassapput. Siulliit ingerlaartut malillugit tassa marloriarlutik. Marloriareerput ilaa. Siulliit uku ingerlaartut. Aap, ja. Tassa pingajussaassapput apu imaattoq uani kaajallaakkunik. Tassa takisuumut paarrunneq massakkut toqqaannartumik aallakaatitsiffigaarput, taannalu aallakaatitsineq kisiat uagut malinnaaffigissavarput. Takisuumut paarrunneq naammassippat saaqqusersornermi unammissutit naligiissimasut periarteqqinneqartussaasut taakkua aallakaatitsiffigissanngilagut. Ukuli takisuumut paarruttut kisiisa malinnaaffigissavagut, uku saaqqusersornermi tunngasut pingajussaat naammassinissaasa tungaanut uku naligiittut inissittussaasut kingusinnerusukkut angusat Tamakkerlugit pissarsiarigutsigit saqqummiukkumaaratsigit. Kaleera ilaa. Aamma ullumikkut taanavianngilaat, suu, angusat taakku. Tassunga tunngasut. Tassa uani assi aappaani takusinnaasatsinni Kunuunnguaq Uilu suli tassa taamatut nippusimaarput Fritzi malillugu. Uip qiimmassaatigisimassavaa angunni aamma ingerlalluarmat ilaa. Tassami, suu. Angutaq oqaraluarpoq Ui sungiusarpallaarsimanngitsoq. Aap. Tassa Aasianni massakkut najugaqarami. Qularnanngitsumik takisuumik parruttut ukua angutit kaajallaffissat tallimarialerunikkit tikikkiartuleruni imaassinnaavoq maani oqaluffiup ataani innuttoqartoq isiginnaarianik qiimmassaasunik kioskinnguaq aamma tappikaammavoq. Aap, tassa takusinnaasatsitut uani assi aappaani Fritz Johansen, Nuaarsummi puttaqut uiarikatappaa qaaqqanullu ingerlaarluni. Tassa 53 minutsit missaani qaangiuttoq. Tassa aallarnerminngaanniit 53 minutsit atoreerpaat. Tassa illoqarfiit peqataatitsisut takisuumik parrunnermi tassaapput Nuummeersut, Sisimiuneersut, Ilulissaneersut, Qaqortuminngaanneersut peqataanngillat aamma Qaanaaminngaanneersut. Unikkami. Suu. Qaqortuminngaanneersut. Kunuunnguaq Uillu aamma puttaqut uiareerpaat qaaqqat tungaanut ingerlaarlutik. Qaqortormiuni najuuttoqarnerluni qaannat tikiunneqalersoq. Aap, tassa massakkut nalunaarutigivaat startnummer 75, Marco Rasmussen Qaqortoq, uniinnarsimammat aana umiatsiamik qajaa inuttaaluussaaq, maanga tikiuppaat. Tassa. Suu. Unamminermi unikkaluaraanniluunniit ajorani apuukkaanni taanna pingaarnerpaajuvoq. Tassami. Nuannertarpoq tassami maannamut taamatut killittoqanngimmat. Aap. Unikkaluartulluunniit ajoratik apuuttarmata nuannertarpoq, toqqissinarpoq taama. Aap. Oqarani. Suu. Taannaarunarpoq. Naak assi aappaani malinnavillutik ingerlaarrapput. Cykelertartut ingerlapput. Suu. Tour de France-ertuni nuannarisalli malinnaalerniassammat pilerisaarilaarallarlanga. Suu. Aaqqissuisuniit oqaatigineqarpoq saaqqusersornermi naligiissimasut ukua takisuumik parruttut naammassippata ingerlanneqassasut. Isiginnaartartutsinnut oqaatigissavarput takisuumik parrunneq taamaallaat toqqaannartumik aallakaatitsiffigaarput. Saaqqusersornermi inernerit unnummut saqqummiunneqarnissaat ilimanaateqanngimmat, kisianni taamaattoq angusat saaqqusersornermit taakkua pissarsiarineqarpata tusarliunneqarumaarput. Assimi takusinnaavara Kaajallattoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Aap, tassa qaaqqani puttaqut uiaraat maanga tungaanut aallarlutik Fritzi uiarnikuuaa. Sila qaammariartuleqaaq. Kisianni suli siallerpasippoq. Tassa uani assiaappaani Fritz siulliungaatsiarpoq, kisianni imatorsuunngitsoq. Soorlu maani Kaajallakkami ungasissuertik ungasissueriinnarpasippaat. Tassa maani saneqqukkamik Fritzi 42 minutsi sinnilaarlugu. Taavalu Kunuunnguaq Uilu 44 minut sinnilaarlugu. Tassa 2 minutsingajaat. Qujanaqaarun anorlinngimmat ilaa. Aap. Taamaasilluta uku unammisut ungasianiit assilineqartut malinnaaffigilluarsinnaaneruagut. Aap, suu. Aana aatsaannguaq niusoq niuluppoq. Immaqa qilusoorsimasoq. Tassa Marco Rasmussen Qaqortumeersoq uninnikuugami. Nillissaqigami. Aap, tassa imaq nillertorujussuugami pinngitsoorani sunniuteqarsinnaagami. Tusiarpoq immaqa nukiminik. Kisianni qujanaqaaq ajorani apuukkami. Aap. Ja. Assini massakkut ersinngillat, kisianni umiatsiaaraq siulersortaasoq uanga takusinnaalerpara. Aap. Tassa sukkaniuttut takusinnaavagut tulleriiaaginnarlutik ingerlanerat suli taamaaginnartoq. Ingerlaaqatigiit pingasukkaajusarlutik ingerlaarput. Tassa angusat T-34 ukiullit takisuumut paqqutileruttorput. Pingajussaanik ingerlaarput, tallimariartussaallutik. Aajukulu Komipoimi inertitsisut utaqqilluataarput. Tappikalu aamma kioski ammavoq. Tassa assimi takusinnaavarput Fritzi ingerlaarujoortoq. Pissuseq ataaseq. Soorlu maratonnertartut aamma ilaat. Aap. Arpaleraangami sukkassuseq aalajangersimasoq, teknikki aalajangersimasoq immaqa. Suu. Aa. Taamaattarpoq. Aap, tassa malinnaasut takusinnaavagut assit aappaani. Qaaqqaniittoq Quttaqut suli uiartaraat. Aap, Fritzi Nuunnguakkut nuingajalissaaq. Aap, Fritzi nuingajaliippoq. Aap, Fritzi takusinnaavarput imertoq. Aap, nuivoq Nuunnguakkut. Taavalu nuivoq Fritz Johansen, Ilulissat. Taanna qooqarpoq. Ingerlaarnissani piareersimaffigalugu. Piareersaarlugu tamaat. Tamaat. Tassa Fritz 65-iugami, aana 65 minutsit ingerlavoq. 65 minutsit saneqquppaatigut. Inuttaat nuannarissuaq paasigunni. Aap. Nuunnguakkullu nuisoq, nuisup tullia, Kunuunnguaq Davidsen. Kunuunnguakkut nuerikatapput qanilliimilaarsimavaat. Davidsen, aamma Uwe Johansen. Tassa suli taakku siuttuupput. Malisungaannarlutik. Tassa 2 minutsimik nikingaamik saneqqunnermini massakkut immaqa minutsi sinnilaarlugu imaluunniit minutsi missaaniusimassaaq tassa. Kunuunnguakkut Uilu siualaarsimapput. Aap. Ja. Pingajussaareerpaa siuttuusup ilaa massakkut. Aap, sisamassaa aallarpoq. Kakkaak. Isiginnaartut. Pingajussaa. Takisuumik paarrunnermi siuttuusoq massakkut pingajussaa ingerlareermat tallimariartussaallunilu. Tassa. Sisamassaat massakkut tassa sanguvoq. 1 minutsi missaa. Tassa imaappoq qanilleriarsimavaat Kunuunnguakkut Fritzi. Pissanganassaaq. Ujarneq Tobiassen. Aamma nuivoq. Aap, ajunngeqaaq. nukarlersaat. Tassa Ujarneq 2004-mi inunngortuuvoq, tassa 19-it. Inuusuttuaqqanut angajullerniittussaagaluarluni inersimasunut tassa unammillerami Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Ajunngitsorujussuuvoq tassa 67 minutsit missaanni, tassa 1 minut kununnguakkunninngaanniit 1 minut aamma kingulliulaarpoq. Taava Ujarnerup tunuaniittut normu 89. 86-73 tunuaniipput. Tassa taakkua siulersortaasut minutsit qanilleriarsimapput imminnut. Skærmikkut Katataasimanngillat imatut. Aap. Isiginnaartut skærmi una angineq tassa ukua ingerlaartut malinnaaffiit massakkut marlunngorput. Aap. Tassa kaajallattarissami assianginermiittut takuneqarsinnaapput taava mikinermi uku siulliullutik ingerlaartut kaajallattullu massakkut qulaatigut aamma nuissapput. Pissanganaq siulersortaasoq soorlumi qanilliartorneqartoq. Aanalu aamma Jensen Otfried Thomassen pingajussaassattuni. Isiginnaartoqarpa? Aap, tassa parruttut taakku siulliit arlallit imminnut ungaserorujussuanngillat, siulersortaasoq Fritz Johansen tullersortiminut imaluunniit tullersortaasa qanilliallassimavaat, soorlumi pissanganarnialersoq apuunnissap tungaanut. Massakkut nalunaaqutaq arfernup qaangerlugu tanneq sisamanngorpoq. Aap, tassa. Taakku siulliit arlallit sisamassaat kaajallassallutik ingerlaarput. Tikikkiartulerpata qinnguserseriaruma tassami assikkut soorunami malinnaajutigaluta illit allattueriaruit taamatut inisseriarutta. Aap. Pissanganarsiartorami. Suu. Pavia Lynge aamma Nuka Inuk Svendsen, Sassoqi Inutsiaq A. Olsen. Inutsiaq A. Olsen. Aamma 88. 88 tassa Pavia Lynge. Ja. Aajuku. Ja. Pavia Lynge tassa aamma kaallakkiartorpoq, 1 time 12 minutsillu atoreerlugit. Nukannguaq Enoksen pingajussaaniissalluni. Nukannguaq Davidsen Sisimiut sisamassaa aallartingajalerpaa uiariarluni tassa. Kaallanneri sisamassaa ingerlatissavaa. Ilulissat. Tassa ingerlaarput angutit 20-34 ukiullit. Takisuumut paqqullutik. Ingerlaarfigivaat maanngaanniit Nuugaarsumut uiagassaq uiariarlugu Hotel Arctic ataatunginnguanut. Uiagassaq aamma uiariarlugu maanna kaajallaattarlutik ingerlaarfitsik tallimariarlugu kaajallattussaavaat. Kaaleeraq killiffissiuilaassagutta qanoq isikkoqarpa? Tassa malugisinnaavara Kunuunnguaq ilungersortoq. Fritzi qanilliartulaannguaramiuk taavalu uui katatilaarluni aamma Kunuunnguamut. Kunuunnguaq malunnarpoq Kunuunnguaq ilungersortoq. Immaqa angusaqarluarusuttoq. Suu. Fritzi angorusuttorujussuugunarpaa. Aamma malunnarpoq qanilliartulaalaaraa immaqa. Aajukua skærmimi mikinermi siulliit ilagigunarpaat. Suu, tassa Kunuunnguakkunnut malinnaassaaq Ujarneq, Ujarneq Tobiassen. Killiffissiuilaassagutta isiginnaartut isiginnaariarusuttullu maanga takisuumik paarrunnermut. Tassa unammissutigineqartut sakkortunerpaamut. Massakkut kaajallariarlutik sisamassaanut ingerlaarput, tallimariartussaapput, taamaammat siulliit tikittussat nuannissaqaat, qanortoq qiimmassaajartortoqarluarli. Ila. Ila. Aap. Suu. 83, tassa taakku atitsigut quttaqutini uiaalersut. Mikisuluk Jensen Poulsen. Mikisuluk. Uiartoq tassaavoq Mikisuluk Jensen Poulsen Nuummeersoq. Aap, uialiivippoq. Aina. Aap. Kaajallattussat kisinneqaramik aaqqissuisuninngaanniit pissanganarsigaluttuinnarpoq Kaaleeraq. Siuttuusut ukua massakkut sisamassaat ingerlaarfigivaat ilaa. Taava pissanganarsinerussappat suli tassa Kaajallakkuni maanga tallimassaannik ingerlaalerunik. Pissanganartorujussuussaaq taanna, siunersortaasoq, tullersortaasoq qanilliartulaaramikku. Ja. Tassani apeqqutaassaaq kina nukittunersaava, kina qasujaannersaava. Ukua peqatigiiffinniit peqataasut soorlu Nuuk, Ilulissat, Qaanaaq, taavalu Sisimiut, imaat. Peqatigiiffiit aamma nammineq nalunaarsuisarsimassapput, angusat alaatsinaarluartarsimassavaat pointit ukua amerlanerpaat pissarsiarinissaat angutserlugu. Tassa taamaattarpoq, malinnaaqqissaartarpoq. Taava naatsorsoqqissaartarpaat, pointit sumiippunga. Tullissaani siuariassaguma qanoq iliussaanga. Sorleq pikkoriffigivara. Aap. Aap, taamatut. Suu. Tassa aamma paasinaarujussuarput ukua angusat inernerit, ingerlaavartumik sapinngisamik aaqqissuisuniit uatsinnut tunniunneqartarput, taakkulu tunniunneqaraangata annguttarpagut, kisianni tassa amerlasoorsuunnginnamik aaqqissuisut sapinngisartik tamaasa sullipput, kisianni imatut aamma aaqqinneqarnikuuvoq angusat. Qaannat Katuffiata Facebookimi quppernerani saqqummiunneqartartussaapput. Isiginnaartut taavalu malinnaasut malinnaasinnaaniassammata. Aap. Aarit. Tassa peqataasut tamakkerlutik pingasoriarsimalerput una kingulleq eqqarsaatigalugu. Siuttut massakkut sisamassaat ingerlaarfigivaat. Assi aappaani aamma takusinnaavarput Fritz ingerlaartoq. Ingerlaarluartorujussuusoq. Kaajallareersimavoq ilaa. Aap, tassa maanga tungitsinnut ingerlavoq. Qaaqqaninngaanniit. Aap. Soorlu una Kunuunnguaq siuarnerusimavoq suli. Kunuunnguup uiminngaanniit. Tunuaniippoq. Uui. Uui. Aana Kunuunnguaq. Nippusimagaluaramik, nippusimajunnaarsimavoq Kunuunnguaq uilu. Uui kingualaarsimavoq. Tassa ingerlaarnermi susoqarsinnaavorluunniit ilaa. Aap. Tassa uui nipinngaannaajukkaluarami massakkut avissaarsimapput. Tassa parruttut ilaasa paarnertik allanngorartilaartarpaat timertik qasuersertittarlugu. Ingerlaartorujussuupput. Aamma Kunuunnguakkut malinnittut ilungersugaatsiarput. Suu, soorlu una Ujarneq. Ujarneq. Ja. Aap. Tassa qajartullarmanngorniukkamik unamminerit malunnartorujussuupput ilungersortut. Tassa pointit naligiittorujussuusimapput. Ja. Qularnanngitsumik aamma massakkut takisuumik parrunnermik peqataasut aqagu iligikkaarnermi aamma ilaasussaassapput. Tassami. Aap, ja, Fritzi tassa siulersortaavoq. Manna ungasigunnaassavaa aamma aana takusinnaavarput. Tassali allanngunngilaq pissusaa. Nuunnguup tungaanut ingerlaarpoq. Aap. Nukittuneq, qasujaanneq, qinertuneq ajugaassaaq. Taakku malinnittut aamma Kunuunnguakkut uilu nikingavallaanngillat imminnut. Tassa Fritz Johansen Ilulissaninngaanneerpoq. Taavalu Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneerluni. Uwe Johansen Ilulissaninngaanneerpoq, Fritzip ernera. Aallaqqaarneranniit minutsit qassit massakkut ingerlareerpat? Tassa 1 time 25 minutsit ingerlareerput. Ataaqquteriarpatigut nalunarunnaassaaq qanoq nikingatiginersut. Suu. Aana umiatsiaq siulersortaasut nuivoq Nuunnguakkut. Fritzi siulliuvoq suli. Nuunnguakkut tassa erniinnannguaq nuissooq. Aap, tassa Fritz nuiliussaaq. Fritzi isikkivitsinniit aajuna tassa nuivoq. Aap. Aap, tassa 1 time 28 minutsilu massakkut ingerlapput, takussavarput. Kunuunnguaq Davidsen aamma 28. Aap, 1:28.15. Fritzi. Taava takussavarput Kunuunnguakkut saneqqukkunut qassit minutsit. Aakulu Kunuunnguaq Davidsen aamma Fritz Johansen. Tassalaamik kaassaakkiartussallutik. Fritzi tassa tallimassaanut uiarpoq ingerlaartussanngorluni. Minutsiisani kinganeri Kaaleeqqap massakkut nalunaarsorpai Kunuunnguaq Davidsen. Aap, 1.29. 1.29-eqqissaaq. Taakkalu aamma Ujarneq Tobiassen. Tassa minutsi inulaalaarlugu. Christian Davidsen. Minutsi inulaarlugu nikingapput Fritzikkut Kunuunnguarlu. Fritzi massakkut siulliulluni ingerlaarpoq, tulliuvoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq, Ilulissaneersoq nummer 3-tut inissisimavoq Uwe Johansen. Nummer 4-tut Ujarneq Tobiassen. Tunuatungaaniippoq. Tassa kaajallannerminni Fritzikkut Kunuunnguarlu nikissimanngillat. Jens Christian Davidsen Sisimiuneersoq. Tassa Ujarnerlu Jens Christianillu qanittuararsuupput. Aap. Isiginnaartunut nalunaarutigissavarput takisuumik paarrunnermi tallimariarlutik ukua kaajallattussaasut massakkut siuttuusoq. Tallimassaa ingerlaarfigilereerpaa. Tulliullutik Kunuunnguaq Davidsen Uwe Johansenilu. Aap, tassa taakku apuukkunik. Imaat tassa paarrunneq naammassissavaat. Arne Nielsen, Uummannaq, taakku aamma nuivoq, kingorna tungaani Noah John Davidsen, Sisimiut. Naggataamik kaajallaakkiartussallutik. Arne aamma ajunngeqaaq. Suu. Tassa uani aamma utoqqaanersialluni inuusuttunut unammillerami, 64-ernisaavoq, imaattoq Arne. 64-ernisariarami nukarleq 2004. Aap. Ujarneq Tobiassen assaa. Tassa ukiut 40 nikingapput. Suu. Killiffissiuilaassagutta. Tassa angutit UB-34 ukiullit takisuumut paqqutileruttorput. Ja. Angutit inersimasut 20-39 ukiullit takisuumut paarrunnerat massakkut ingerlanneqarpoq. Siulliit ingerlaartut tallimassaat massakkut ingerlaarfigileruttorpaat. Isiginnaartut pissangarusuttut immaqalu aamma qiimmassaarusuttut maannarlutik qiimmassaajartorsinnaapput siulliit ukua sukkasoorujussuullutik ingerlaaramik, aamma pissanganassaaq uku siulliit qanoq inisseriasaassanersut. Frit Johansen siuttuuvoq immaqa minutsi missaanik, kisianni aamma arlaannik susoqariaannaavoq. Fritsip tunuani ungasialaartumi ingerlaartut tassaapput Kunuunnguaq Davidsen aamma Uwe Johansen. Unammisut kaajallakkiartoraangamik soorunami qungujulaartarput, immaqa aamma tinnersarneqarsimallutik kanani napparsimmaviup ataani nuunnguami. Maanngaanniit takusinnaanngikkaluarpara, kisianni qularnanngilaq nuunnguami qiimmassaasoqarsimassooq, ilaqutaasut aamma pissangallutik malinnaasarmata. Isiginnaartunut oqaatigilaarsinnaavarput takisuumik paarrunneq naammassippat saaqqusersornermi ippassaq sapaammi ingerlanneqartumi naligiittoqarsimammat suli saaqqusersornermi periaqqittoqassasoq. Kisianni tassa uagut KNR TV-kkut takisuumik paarrunneq taamaallaat aallakaatitsiffigissavarput saaqqusersornermi inernerit suli pissarsiarinaviannginnatsigit. Pisortatigoortumik angusat pissarsiarineqarpata saqqummiunnissaat soorunami pilersaarutigaarput, kisianni aamma aaqqissuisut ilaanni unnukkut nalunaarsuereeraangamik Facebookikkut Qaannakattuffiata quppernerani saqqummiunneqartarput. Aaqqissuisut amerlasoorsuunnginnamik tamaviaarlutik sullipput. Aamma nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut malunnarpoq qujarunneqaqattaartut. Piumagaannilu ikiuunnissaq periarfissaavoq. Suli siallertuarsinnarpoq. Siallernerulaartarluni, sialuerutilaartarluni. Kisianni ingerlaarfigisaat ajunngeqaaq. Qaannamik unammersuarneq ingerlanneqartillugu, tassa dommerit naliliisartullu, tassa taakkua malittarisassat malillugit ingerlatsisarmata immikkut maluginiarneqartariaqarpoq. Aamma ikiuuttut amerlasoorsuunngimmata qiimmassarnissaat pisariaqarluinnarpoq, aamma nersortariaqarput. nummer 78 massakkut takusinnaavarput. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Inutsiaq nassataamik kaalattaatissalluni. Aqagu aamma iliikkuutaarluni parruttoqartussaavoq. Ulloq unammiffiusussaq naggataarneqassooq. Nuannerluinnartumik-aasiit naggataarneqarumaarpoq, tassa kingulliup apuukkiartornerani parsiaarrattaramik. Naggataamik kaalattaakkiartuussalluni. Tassalu Nukannguaq Enoksen, naggataamik kaalattaakkiartuussalluni. Nukannguaq Enoksen Sisimiuneersoq kaajallakkiartorpoq. Pissanganassaaq uku siulliit ingerlaartut sumut killinnersut. Taakku Pavia Lyngelund. Tassa teknikkikkut aqutsisoqarfimmi ilisimatinneqarpunga assiliivipput ungasinneq. Attavia paasiniarneqarpoq massakkut. Tassa siallingaatsiarami aamma atortugut arlariiugamik massakkut paasiniarneqarpoq assiliivik ungasinnerpaaq qanoq innersoq sapinngisaq tamaat. Malinnaavugut, malinnaaniarsarivugut. Massakkummita minutsit qassit ingerlareerput, aap, tassa 1 time 40 minutsit ingerlareerput. Nuka Inuk Svendsen, naggataamik aamma kaajallaatissalluni. Angutit inersimasut 20.9.34 ukiullit aallaqqaaramik katillugit 17-iugaluarput kisianni marluk uninnikuupput. Attaveqaaterput tassa assiliivik ungasinnerpaaq massakkut paasiniarparput. Siallerami, siallingaatsiaqattaarami. Tassa ajoraluartumik ilisimatinneqarpugut assiliivik ungasinnerpaaq ajoraluartumik ajutooqqavoq. Sapinngisarput tamaat ingerlaartut paaseqarfiginissaat sulissutigaarput. Aap, tassa pisoqallattaartarami. Massakkut sialualaaq. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq massakkut Nuunnguaq uiarlugu kaajallaffissap tungaanukarpoq. Tassa massakkut 1 time 40 minutsit qaangernikuuaa aallarnerminngaanniit. Siulliit tassa naggataarlutik pavunga Noahsip tungaanut ingerlaarput. Taava tassa. Ingerlaartup uiagassaq kingulleq uiarsimalerpaa. Aap, tassa nalunaarutigineqarpoq siulersortaasup uiagassaq quttaqut kingulleq uiarlugu maanga apuuttarfimmut apuukkiartortoq. Tassa Arne Nielsen, utoqqatserpunga. Fritz Johanseniusimassaaq. Taava pissanganassaaq silammukaarnerminni Kunuunnguamit anguneqarsinnaanersoq imaluunniit Uimit taakkua malikkamik. Imminnut qanittunnguullutik Kunuunnguakkut Uilu ingerlaaramik. Tassa assiliivippoq ungasinnerpaaq ajutoorami. Taamaammat massakkut assit takusinnaasagut oqaluffiup ataaninngaanneersuupput kisianni siuttut sumut killinnersut sapinngisaq tamaat paasiniarparput. Tassa Fritz siulersortaavoq. Malunnartumik Kunuunnguup tassa qanilliniarsarigaluarpaa. Apeqqutaassaaq qanoq Kunuunnguaq nukittutiginersoq Fritzimut naleqqiullugu. Kisianni Fritzi soorluuna eqqissiiminerusimalluni saneqqukkami immaqa malugisimagaa qanilligaluaraarlutik qanilliartorunnaarneri malugisimassagamigit pinngitsoorani. Tassa Fritzi ilimagaara suli nukissalerujussuussasoq aamma. Assit ukua. Siulersortaasut erfalasua. Tassa aamma ungasigunnaarpoq. Nuunnguup tungaanukaarpoq. Aap. Pissanganarsiartuaaq 2023 takisuumik paarrunnermi kinamita pissartanngussua. Aap. Nuingajaliippoq. Pissanganassaaq Kunuunnguaq Uiluunniit Fritzimut qanilleriarsimanersut. Tassa parruffik 20 kilometeriooq. Tassa 4 kilometer tallimariarlugu. Assimi aana Fritzi. Fritzi nuivoq. 1.45, 45 atorpaa uani ersiallannermini. Taava Kunuunnguaq imaluunniit Uui. Tassuuna ersiallanneratigut nuinera takusinnaassavarput qassit sekundit imaluunniit minutsit sinneqarnersoq. Aana Karl Kleist, naggataamik kaajallaakkiartussalluni. Aana. Uui takusinnaanngorparput. Kunuunnguaq naammitaava. Kunuunnguaq nuinngikkuni imaassinnaagami nunamut qaninnerusimasoq. Kisianni nuissaguni uimut katatissimassaaq takussavarput. Tassiallerami assiliivik ungasinneq ajutooqqagami massakkut ukua. Kunuunnguaq ersiallakkunarpoq, simaat tungaatigerunarpoq. Ja. Kunuunnguaq. Apeqqutaassaaq qanoq Takusinnaassavat. Uimut qanoq ungasitsiginersoq. Takusinnaasavut malillugu Frit Johansen siuttuuvoq, tulliulluni Uwe Johansen pingajuattut. Aajuku Karl Kleist aamma Mikisuluk Jensen Poulsen naggataamik kaajallaatissallugit. Kunuunnguarlu Uilu soorlu. Ilaa. Suli naligiittut. Naligiippasipput. Imminut qanikkunnaarsimagamik Uilu Kunuunnguarlu. Ai, Kunuunnguaq unaagunarpoq. Tassa Kunuunnguaq soorlu kataatilaarsimasoq Uimut. Takussavarput Nuunnguakkut nuigunik kina siulliussanersoq. Fritzi, tassa pissuseq ataaseq. Pissuseq ataaseq. Suu. Tassa Uwe siulliulaassaguni tassa imaat ataataq ernerlu. Suu. Pissartanngussapput itsituulu. Tassa assiliivik ungasinnermiit ajutooqqagami. Ukua Nuunnguakkuuliivissut malinnaaffigaagut. Isiginnaartunut tassa takisuumik paarrunnermi siuttuusut apuukkiartorput. Tassa Fritzip qeqertannguaq. Ilimagisarput aajuna. Aap. Nuivoq, tassami siulliuvoq. Kingumut qivialaartarpoq. Aap. Aap, tassa. Veterani ilaat ajugaalerpoq. Angajulliungaatsiaraluarluni angutit inersimasut 20-34 ukiullit. Qungujulavoq. Paarrunneranni tuukkannanniullutillu. Qungujulasorujussuuvoq aajuna. Aap. Suli siuttuulluni ingerlaartoq. Soorlulu aamma qasorpasinngitsoq. Aap, suu. Tassa sungusarluarsimanera malunnartorujussuuvoq. Nuunnguakkut nuiliivippoq. Maannamut siulliusoq. Aa, nuilerpoq. Ilulissarmiut qiimmassaassanngulerput. Aap, aana. Fritz Johansen, Nuunnguakkut nuivoq. Nummer 1-inngoraluttuarluni, pissartanngoraluttuarluni Fritz Johansen, Ilulissat. Aap. Tassa Fritz Johansen alianaarluni aamma ajugaaqqilerpoq. Inuusukkallarami aamma ajugaasarnikuuvoq. Kunuunnguaq Davidsen aamma Aap, Uwe unammillutik. Johansen. Kunuunnguakkut Uwelu unammillutik apuutilerput. Tassa Fritzip qassit minutsit atorsimassaaq. Ja, apuuppoq. Aap. Tassa 1 time 51 25. Takisuumut paarrunnermi. 1 time 51. Pissartanngorpoq Fritz Johansen Ilulissaneersoq, aajukulu marluk. Kunuunnguaq Uilu apuunniupput. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut, taava Uwe Johansen Ilulissat. Kunuunnguaq soorlumi. Aap. Kunuunnguaq angutikkusunnaviannginnami. Aap. Aap, Kunuunnguaq. 1:52.10. Taava Uwe. 1:52. Tassa tulleriinneri takisuumut paarrunnermi pissartanngorpoq Fritz Johansen, normu to-tut apuuppoq Kunuunnguaq Davidsen, tre-tut inissippoq Uwe Johansen. Kinaana una. Nummer fire-tut inissilluni Jens Christian Davidsen. Jens Christian Davidsen. Tassa 1:52.55. Nummer fem-itut inissikkaluttuarluni. Nummer fire, Jens Christian Davidsen, Sisimiut. Ja. Sisamaattut nukarlersaat aajuna. Ujarneq Tobiassen. Tallimaattut. Aap, tallimaattut utoqqatserpunga. Nukarlersaat aajuna takusinnaavarput. Ajunngeqaaq. Inuusuttuni angajullerni peqataajussaagaluarluni angutinut inersimasunut unammillertoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Nukarlersaat apuuppoq. 1:54. Ajunngeqaaq. Tassa Fritziminngaanniit 2 minutsiinnarnik kingulliuvoq salloqaanga. 3 minutsingajaaq. Aap, tallimat tikerakkalapput tassa. Arne Nielsen. Aana qangatut aaqqateqarluni tassa paartarami. Arne. Arne Nielsen Uummannameersoq. Aaqqatai illuttukullullit. Aap. Tassa masappallaaleraangata illuatungaanut saatiginnartarpaat. Aana Nuunnguakkunuuvoq. Takannalu normu seksinngoqaluttuarluni Arne Nielsen, Uummannaq. Aamma allamik nuisoqarpoq. Kinguninnguani Nuatsiaq Davidsen, Sisimiut. Aap, ajunngeqaaq aamma taanna. Davidsen, Sisimiut. Aap. Arne. Nummer seks. Nuatsiaq Davidsen, Sisimiut, nummer syv. Arne Nielsen, nummer seksitut inississalluni. Arne. 1:55, 55. Aap, taava Nuatsiaq Davidsen. Aanalu Nuatsiaq Davidsen, Sisimiut. Aap, 1:56, 25. Nuutsiaq Davidsen. Uanga tupaallaatigaakka aamma Sisimiormiut nutaaginnangajaagamik uku. Siorna tallimaannaagami massakkut aqqaniliupput. Taavalu angutini inersimasuni takisumik paarrunnermi, Kununnguaq tooriarluni Jens Christian Davidsen fireeriarluni Nuutsiaq Davidsen syviulluni. Ja, ja. Ajunngeqaaq angusaa. Ja, ajunngeqaaq. Suu. Sisimiormiut aamma sukasaatigissajunnersivaat, ila soqutiginnilissajunnarsipput aamma. Aap. Amerliartortut peqataasartut. Amerliartortut. Ajunngeqaaq. Qilernikuupput qujanartumik. Ja. Qaannat unammersuarneranni aamma nipilersuutinik aaqqissuisut appillattaasarmata Kaapiup, Kaapi, Gabriel Jessenip taalliaa. Aap. Qatsussassaanngitsoq qajaq. Aap. Tusaallattaasarparput. Tassuuna. 77. 03-ugunarpaat. Imaluunniit. Oqaluttuariutsivaat immaqa. 77. 77, aap, tassa Jens 03 Thomassen. Nummer 8-aavoq. 1,58. Tassa amerlajunnaarput ila. Aap. Amigaataasut amerlajunnaarput. Suu. Tassa paasissagut malillugit kingulliit ingerlaartut puttasumut suliapuussimanngillat. Akuttugaluani apuukkiartoqattaarput ila uku siulliit eqqaassanngikkaanni. Tassa naggataaq tallimassaat ingerlaaramik maanga piuna apuutissaq. Suu. Aana 78. Inutsiaq A. Olsen. Uani takusinnaavarput ingerlaartoq. Pikkusulaarpasilluni. Naap tassa. Ilatik tikittullu ikiortaasa majussissuttarpaat. Ilumut nuanneq. Aap, nuisoqangaaliippoq. Immaqa Inutsiaq. Nuunnguakkut nuilerpoq. Inutsiassaaq. Aanalu. Ja. Inutsiaq. 78. A. Olsen. Ilulissat. Aap, Inutsiaq A. Olsen. Nummer 9-ugaluttuarluni tikisartorpoq. Tassa 2 timer sinnilaannguarlugu. Atussava, 2 timer, 2 missaani. Tassa angutit 20-34 ukiullit takisuumut paqquullutik apuussuleruttorput. Aanalu Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Apuuppoq. Apuuppoq. 251. Aap, aamma taakku nuisoqarikkalappoq. Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Aap, Nukannguaq Enoksen. Enoksen, Sisimiut. 91. Nummer 10-galuttuarluni. Sisimiormiut ullumikkut ila assaa. Aap, angusarissaarput. Kingulliit ingerlaartut qanormita inississimassappat? Aap. Ja, de er engang halvvejs til Peter. Tassa kingulliit puttasut aappaanut ingerlaarpalupput. Apuupporlu Nukannguaq Enoksen, Sisimiut. Puttasumilliaa taasoorpoq. Immaqa puttassaanneeriaruk. Puttaqu immaqa. Puttaqu, aap, utoqqatserpoq. Qujanaqaaq Kaaleeraq saninniikkami. Uanga massakkut nikuillunga alaatsinaappunga Kaaleeraq. Sekundilersuilluni, minutsilersuilluni. Una. Qassiusormi taavaana? Immaqa. Pavia immaqa. Soorlu 88. Ilisimatitsissutigissavara angutit U-34 ukiulinni toraajunneqqusaannermi periaqqittussaqarmat periaqqittussaavoq Mikisuluk Jensen Poulsen. Taakkulu 25-qatiginikuusai periarfissaavoq naligeeriataarsinnaanerat, taamaattumik sillimaqqussavagut Arne Nielsen, Nukannguaq Enoksen, Salik Rasmussen aamma Karl Kleist. Naligiittoqariataassappat periarteqqinneqariataarsinnaammata. Tassa taakkua taasakka 25-ernikuugamik. Taavalu Mikisuluk Periarffinnissaa takuitsoorneqarsimalluni. Ja, tassa oqaatigineqartarpoq taannguaq taakku saaqqusersornermut tunngasuupput. Takisuumik paarrunneq naammassippat ingerlanneqartussat. Massakkut nummer 88 nuivoq. Pavia Lynge. Nuuk. Pavia. Pavia Lynge. Apuukkiartorpoq. Kiisalu tunuani Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Mikrofonimut qupinnguallattarama. Pavia Lynge, Nuuk. Ii. Aap, 2-0 otteqqissaaq. Aanalu tikisartorpoq, Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Nuka Inuk Svendsen, 12. Taavalu aamma nuivoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Aana nuisoq. 2-08 30. Aanalu Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Isiginnaartoqarnerpoq. Aap, Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut, nummer 13-iulluni tikilerpoq. 2 timer, 9 minutsit. 2 timer, 9 minutsit, 40 sekundit. Kingulleq ingerlaartoq sumita killippa? Carl Kleist aamma Mikisuluk. Kingulliit. Kingulliinnguup Carl Kleist aamma Mikisuluk Jensen Poulsen. Aajuku. Assigiinngitsunik takusinnaavagut. Kuertannguup tunerliup tungaanut ingerlaarput. Uku kingulliit tassa tamarmik Nuumminngaanneersupput. Aap. Malisungaannavillutik ingerlapput. Takisuumik paarrunnermi Sisimiormiut arlariinnik peqataasoqarput. Taakkua Ullumikkut umiatsiaararsortunut qujanarujorujorujorujussuaq. Amerlangaatsiarput. Tallimaat. Ingerlalluarlutillu. Isumalorujussuusi. Qujanaq. Taavalu. Tamarmik tamangajammik. Sisamat. Siulliit qulit akornanniillutik. Tassa aamma unammersuartoqarnerani pinngitsoorneqarsinnaanngitsut nakkutilliisut umiatsiaararsortut taakkua aamma Qullaarli qulingiluaniilli nakkutilliigamik tassa massakkut qujaffigineqarput ukua ungasinnarmut nakkutilliisimasut. Massakkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut tanneq sisamanngorpoq. Aallakaatitsinerput ullaaq manna qulingiluaniit aallartinnikuuarput. Takisuumik paarrunneq naammassineqarpat takisuumut imaluunniit saaqqusersornermi toraanneqqusaannermut atatillugu naligiissimasut periartussaapput, kisianni taakkua uagut aallakaatissanngilagut. Inernerit unnuk manna pissarsiarinaviannginnatsigit. Kisianni aqagu pilersaarutit malillugit ulloq unammiffiusussaq kingulleq qulingiluanut aallartippat iligiikkaarluni paarrunneq meeqqaniit inersimasunut ingerlanneqartussaavoq, tassa marlunngormalli. Unammeqattaarnerit aallartimmata ullorpaalussuit unammisut nukersornikuupput. Kingulliit marluk. Karl Kleist, Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuunnguakkut erniinnaq nuissapput. Aap, malisungaannarlutik nuisussaapput. Aap, tassa. Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Nuunnguakkut nuivoq. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq normu 14-iugaluttuarluni. Tassa Mikisuluk atorsimavaa 2 timer 16 minutsit sinnilaarlugu. Taavalu aamma kingulliulluni apuukkiartorpoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Apuukkanuttuarpoq Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Aap. Atorpaalu 2:16:40. 2 timer 16 minut 40 sekundillu. Taava kingulleq nummer 15-iulluni apuutilersoq tassa Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Aanalu Karl atorpaalu Kleist nummer 15-iulluni. 2 timer tikikkiartorpoq. 17 minutsi sinnilaarlugu. Karl Kleist. Apuuppoq. Aap. 2 timer 17 minutsi 20 sekundillu. Naammassivagut. Ja. Nalunaaqutaq pingasoqeqqaliivissorlu naammassipput Takisuumik Paarrunnerit, Kaaleeraq. Suu. Takisuumik Paarrunnermi angutit 20.934 ukiulli qanoq inissippat? Isiginnaartut ukua kingulliit eqqarsaatigalugit. Aap, tassa pissartanngorpoq nunatsinni angutini inersimasuni tuukkannattussanngorluni Fritz Johansen Ilulissat atorsimallugit 1 time 51 minut 25 sekundillu. Nummer 2-ioq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut 1 time 52 minutsit 10 sekundillu. Taavalu treeulluni Uwe Johansen Ilulissat 1 time 52 minutsit 20 sekundillu. Fireaavoq Jens Christian Davidsen Sisimiut. Femmiuvoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Taavalu nummer seksiulluni Arne Nielsen Uummannaminngaanneersoq. Syviulluni Noah John Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Otteulluni Jens 03 Thomassen Uummannaminngaanneersoq. Niulluni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu 10-ulluni Nukannguaq Enoksen Sisimiuninngaanneersoq. 11-ulluni Pavia Lynge Nuumminngaanneersoq. 12-iulluni Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq. 13-iulluni Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. 14-iulluni Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq. Nummer 15-iullunilu Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Ja, assa. Ingerlaarfik tallimariakuttoorpaat. Aap. Ja. 7 kilometer. Tassa oqarsinnaavugut QU 2023-mi unammissutinik sakkortunerpaami paaseqqiinnarparput veteranertaat pissartanngortut. Aap, tassa imaappoq. Siornatut oqaqqiinnassaanga. Inuusuttut ilungersornerusariaqarput. Ja, ja. Tassa tunutsinni uku oqaluttut piareersarput saaqqusersornermut naligiissimasut avalannissaat pillugu. Kisianni uagut taakku aallakaatissanngilagut, uagut ullaaq manna qulingiluaniit Takisuumik Paarrunneq pillugu aallakaatitsinerput naammassiliivipparput. Tassa aqagu marlunngornermi juulip ulluisa 18-ianni programmi malillugu qulingiluaninngaanniit iligiikkaarluni Paarrunneq meeqqaniit inersimasunut ingerlanneqartussaavoq. Tassanilu aamma pissanganassapput uku iligiikkaarnermi peqataasussat qanoq amerlatigissanersut, kisianni naatsorsuutigikannerpara aqagu qulingiluat nalunaaqutaq qulingiluanut aallartinngikkutta sioqqussinnaanngipput immaqa minutsit arlaqanngitsuni. Tassa pissanganassapput qanoq inississanersut, aamma nuannequtigivaa tassa iligiikkaarluni Paarrunnermi kingulliulluni apuukkiartortoq parsiarneqartarmat, taamaammat aqagu pisussat qilanaarluta malinnaaffigiumaarpagut. Uanga maanngaanniit Kaaleeraq Bech Jenseeraq Amunsenilu qujaffigikuttoorpakka. Aqagu qulingiluaq sioqqullugu toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut takujumaarpugut, unnussiorluarisi.